Dans les vignobles de Bordeaux. Sous un ciel d'octobre chargé de nuages noirs. Élise Moreau. 18 ans à peine. Sentit son monde s'effondrer comme un château de cartes balayé par une bourrasque. Son père. Le patriarche inflexible de la maison Moreau. Vigneron de père en fils depuis 3 générations. La fixait d'un regard d'acier. Les lèvres pincées en une ligne de dégoût pur. Tu n'es plus ma fille. Élise. Ni de cette famille. Pars. Et ne reviens jamais. Ces mots. Prononcés dans le bureau lambrissé qui puait le chêne et le vin aigre. Transpercèrent son cœur comme une lame rouillée. Tandis que les sanglots de sa mère, étouffés derrière une main tremblante, résonnaient comme un adieu muet. À cet instant, Élise comprit que l'amour, ce feu secret qu'elle portait pour Camille, n'était pas une flamme innocente, mais une torche qui consumait tout sur son passage, son avenir, son nom, son sang. Le choc la frappa de plein fouet. Un vertige qui la fit chanceler contre le bureau massif, où trônaient les registres de la famille. Ces pages jaunies gravées de dettes et de triomphes ancestraux. Élise. Avec ses boucles châtaines encore humides de la pluie matinale, releva la tête. Ses yeux verts, hérités de sa grand-mère rebelle, lançant des éclairs de défi. Elle avait toujours su que les Moreau étaient des gardiens impitoyables de leur lignée, des hommes taillés dans le granit du Médoc. Des femmes forgées pour épouser des alliances solides. Produire des héritiers et vinifier le prestige familial. Mais elle était la brebis galeuse. La fille cadette née trop tard pour les traditions. Trop sensible pour les vendanges impitoyables. Et maintenant, ce baiser volé à Camille dans l'ombre des cuves. Surpris par un cousin jaloux, avait tout fait voler en éclats. Camille. Ce nom seul faisait battre son pouls comme un tambour de guerre. Elle s'était rencontrée 1 an plus tôt, lors d'une fête des vendanges où le vin coulait à flots et où les rires masquaient les peines. Camille Laurent. 19 ans. Fille d'un modeste artisan du quartier des Chartrons. Avec ses boucles noires comme la nuit bordelaise et ses yeux noisettes qui pétillaient d'une malice espiègle. Elle travaillait comme cueilleuse saisonnière. Ses mains calleuses effleurant les grappes avec une grâce que Élise n'avait jamais vue chez les ouvriers endurcis de la famille. Leur premier regard avait été un choc électrique. Au milieu du chaos des paniers débordants et des cris joyeux. Élise, alors apprentie dans les chais, s'était approchée pour aider. Et leurs doigts s'étaient frôlés sur une botte de raisin. Ce contact, fugace, avait allumé une étincelle que ni l'une ni l'autre n'avait pu éteindre. Les mois suivants avaient été un tourbillon secret. Un balai d'ombre et de murmures dans les recoins oubliés du domaine. Elles se retrouvaient la nuit, quand la lune argentait les rangs de vignes, pour s'embrasser avec une urgence désespérée. Comme si chaque caresse pouvait conjurer le poids du monde. Élise se rappelait la douceur de la peau de Camille contre la sienne. La façon dont leurs corps s'emboîtaient comme des vagues sur le Gironde. Fluide et inexorable. Je t'aime. Élise. Chuchotait Camille. Ses lèvres effleurant l'oreille de sa bien-aimée. Et rien ne pourra nous séparer. Mais Élise savait, au fond d'elle, que c'était un mensonge pieux. La famille veillait, avec ses yeux partout, ses langues acérées comme des sécateurs. Et ce matin-là, tout bascula. Le cousin, Antoine, un garçon aux épaules larges et au cœur mesquin, avait tout vu. Il avait guetté, épié, et rapporté au père avec un zèle de renard. Elle souille notre nom.
Père. Avec cette fille des faubourgs. Les mots d'Antoine avaient enflammé la mèche. Et le bureau devint un tribunal impromptu. La mère d'Élise. Claire. Une femme aux cheveux grisonnants et aux mains usées par des décennies de tri des grappes. Avait tenté d'intercéder. Sa voix chevrotante, Henri. Elle est si jeune. Laisse-lui une chance. Mais Henri Moreau, avec sa moustache raide et son costume croisé imprégné d'odeur de cave, balaya l'air d'un geste sec. Le sang des Moreau ne coule pas pour des perversions. Elle part. Ou c'est le scandale qui nous emporte tous. Élise n'avait rien dit. Pas un mot pour supplier. Pas une larme pour attendrir. Elle s'était redressée. Le menton haut. Et avait ramassé son sac, un vieux sac en toile rempli de quelques vêtements et d'un cahier où elle griffonnait des rêves impossibles. En sortant, elle croisa le regard d'Antoine. Tapi dans l'ombre du couloir. Un sourire triomphant aux lèvres. Adieu. Cousine. Murmura-t-il. Et Élise sentit une nausée monter. Un mélange de haine et de pitié pour cet homme qui se drapait dans la tradition comme dans une armure rouillée. Dehors. La pluie s'abattait maintenant. Drue et froide. Transformant les allées de gravier en ruisseaux boueux. Élise courut vers le portail. Ses chaussures s'enfonçant dans la terre gorgée d'eau. Jusqu'à ce qu'elle aperçoive Camille. Postée là comme une sentinelle fidèle. Un parapluie inutile à la main. Élise. Cria-t-elle. Courant à sa rencontre. L'enlaçant sous l'averse qui les trempait jusqu'aux os. Qu'est-ce qui s'est passé? Ton père. Sa voix se brisa. Et Élise. Pour la première fois. Laissa les larmes couler librement. Se mêlant à la pluie. C'est fini. Camille. Tout est fini. Ils m'ont chassé. Pour nous. Elles restèrent là. Enlacées. Tandis que l'orage grondait au-dessus des vignes. Comme si le ciel lui-même pleurait leur destin brisé. Camille. Avec une force que Élise n'avait pas soupçonnée. Resserra son étreinte. Non. Ma chérie. Ce n'est que le début. Nous allons nous battre. Ensemble. Et dans ces mots. Prononcés avec une ferveur qui défiait les cieux. Élise entrevit une lueur, non pas la fin d'un monde. Mais la naissance d'un autre. Forgé dans l'amour et la révolte. Les jours qui suivirent furent un brouillard de douleur et de survie. Élise. Sans un sou en poche. Trouva refuge chez Camille. Dans l'étroit appartement familial au-dessus de la boutique de son père. Un horloger aux doigts agiles et au cœur généreux. Monsieur Laurent. Un veuf buriné par les ans. Accueillit la fugitive sans un mot de jugement. Se contentant de poser une assiette de soupe fumante devant elle. La vie est un mécanisme délicat. Ma petite. Dit-il un soir. Réparant une montre ancienne sous la lampe jaunâtre. Parfois. Il faut oser démonter les rouages pour en refaire de meilleurs. Camille. Qui écoutait en silence. Serra la main d'Élise sous la table. Un geste muet de promesse. Mais la nuit. Quand les ombres s'allongeaient. Les cauchemars venaient. Élise revivait la scène, le regard de son père. Ce mur de glace impénétrable. Les pleurs de sa mère. Un écho de sa propre enfance volée. Elle se réveillait en sursaut. Le cœur cognant. Et Camille était là. Toujours. Pour la bercer.
pour murmurer des mots d'apaisement contre sa tempe. Leur amour, jadis timide et volé, devint un refuge ardent. Dans la pénombre de la chambre aux murs tapissés de papier peint fané, elles s'aimaient avec une intensité nouvelle, comme pour sceller un pacte contre le monde. Les caresses de Camille étaient des baumes. Ses baisers des serments, tu es à moi, Élise. Et je suis tienne. Pour toujours. Pourtant, la réalité mordait. Élise, privée de son héritage, chercha du travail. Les vignobles voisins, informés par le bouche à oreille impitoyable de Bordeaux, fermaient leurs portes. La fille Moreau, celle qui... Les murmures la suivaient comme une malédiction. Elle enchaîna les petits boulots, serveuse dans un café du quartier Saint-Pierre, où les touristes anglais sirotaient leur vin sans voir les cicatrices invisibles. Aide ménagère chez des bourgeois du quartier huppé, essuyant la poussière de vies impeccables. Chaque soir, elle rentrait épuisée, les épaules voûtées. Mais Camille l'attendait avec un sourire qui chassait les ombres. « Regarde ça », disait-elle un jour, brandissant un prospectus froissé. Un cours de viticulture à l'université de Bordeaux. Gratuit pour les boursiers. Tu pourrais t'inscrire. Élise hésita. L'université. Loin des chais familiaux. Des secrets des cuves qu'elle avait appris sur les genoux de son grand-père. Mais c'était une porte. Une chance. Avec l'aide de Camille, qui cumulait 2 emplois pour les soutenir. Elle s'inscrivit. Les premiers mois furent un supplice, les regards en coin des anciens rivaux de la famille. Les questions sur son départ soudain de chez Moreau. Mais Élise mordit dans ses études comme dans un raisin acerbe, absorbant les leçons sur les cépages, les sols argileux, les millésimes maudits. Et là, dans les amphis bondés, elle rencontra d'autres âmes égarées, des étudiants queer qui formaient un cercle discret, partageant des histoires de rejet et de renaissance autour de cafés tièdes. Camille fut son ancre. Leur relation, mise à l'épreuve par la précarité, s'approfondit en un amour mature, tissé de rires volés et de peines partagées. Un soir d'hiver, alors que la Garonne charriait des glaces naissantes, elles marchèrent le long des quais, main dans la main, défiant les passants indifférents. Un jour, Élise, murmura Camille, son souffle formant un nuage dans l'air froid. Tu auras ton propre domaine. Et ton père viendra mendier une gorgée de ton vin. Élise rit. Un rire amer. Mais pour la première fois, elle y crut un peu. L'amour, cet acte de rébellion, lui donnait des ailes. Les années s'écoulèrent comme un vin qui mûrit en fût, transformant l'amertume en profondeur. À 22 ans, Élise obtint son diplôme avec mention. La tête haute. Ignorant les invitations polies mais distantes de sa famille, une carte postale de sa mère pour Noël. Un silence assourdissant de son père. Elle trouva un poste modeste dans une cave coopérative, où ses idées novatrices sur les vins bio commencèrent à germer. Camille, qui avait gravi les échelons d'une librairie indépendante, devint sa complice créative, lisant des traités d'œnologie à voix haute les soirs de tempête. Mais le destin, ce vigneron capricieux, réservait des surprises. Lors d'un salon du vin à Paris, Élise présenta un assemblage expérimental, un rouge audacieux mêlant merlot et cabernet, infusé d'épices inattendues. Un acheteur influent,
une femme d'affaires aux cheveux courts et au regard perçant. S'arrêta net. C'est vous. Moreau. La petite qui a fui Bordeaux. Élise se raidit. Mais la femme sourit. J'ai entendu les ragots. Et je les adore. Ce vin a du cran. Comme vous. C'était le début d'une ascension fulgurante, partenariat. Investissement. Un petit chez loué en périphérie de la ville. À 25 ans. Élise et Camille s'installèrent dans une maisonnette aux murs de pierre. Entourée d'un jardin où poussaient des rosiers sauvages, un hommage aux vignes perdues. Leur amour. Jadis clandestin. S'épanouit au grand jour, dîner avec des amis artistes. Voyage en Provence où elles cueillaient des herbes pour leur cuvée personnelle. Pourtant. Une ombre planait, les nouvelles de la maison Moreau. Le cousin Antoine, promu gérant, avait multiplié les erreurs des millésimes ratés. Des dettes accumulées sous la pression des marchés mondiaux. Le père, usé par les ans, toussait dans l'ombre. Son empire vacillant comme une vigne privée d'eau. Un soir d'été. Alors que le soleil se couchait en boule de feu sur la Gironde. Un appel fissura le silence. C'était sa mère. La voix brisée, Élise. Ton père est malade. Très malade. Il demande à te voir. Élise raccrocha. Le téléphone tremblant dans sa main. Camille à ses côtés. Les yeux emplis d'une compassion muette. Va-t-elle? Murmura-t-elle. Élise secoua la tête. Puis, après un long silence, murmura, oui. Mais pas pour lui. Pour moi. Le retour à la maison familiale fut un voyage dans le temps. Un pèlerinage amer. Les vignes, autrefois verdoyantes, semblaient fanées. Les cuves rouillées par la négligence. Antoine l'accueillit avec un masque de courtoisie. Mais ses yeux trahissaient la peur. Cousine. Nous avons besoin de ton expertise. Élise ignora la pique. Se dirigeant droit vers la chambre du père. Où l'air stagnait. Imprégné d'odeurs de maladie et de regret. Henri Moreau gisait dans son lit. Un squelette sous des draps brodés. Ses yeux autrefois durs maintenant voilés par la fièvre. Élise. Croassa-t-il. Et pour la première fois. Sa voix portait une fêlure. J'ai eu tort. Ce vin que tu fais. Il est meilleur que le nôtre. Prouve-leur. Ma fille. Prouve-le-moi. Les mots, arrachés à l'orgueil, étaient un aveu. Une capitulation. Élise sentit une vague de colère. Puis de pitié. L'envahir. Elle prit sa main. Froide et ridée. Et murmura, ce n'est pas pour vous que je le fais. Père. C'est pour l'amour qui m'a sauvée. Pour Camille. Pour celle que vous avez rejetée. Les semaines suivantes furent un tourbillon de rédemption et de drame. Élise plongea dans les comptes de la maison Moreau. Débusquant les erreurs d'Antoine, des achats impulsifs. Des alliances foireuses. Avec l'aide discrète de Camille. Qui gérait les négociations avec une finesse de diplomate. Elle restructura le domaine, conversion bio. Partenariat avec des jeunes vignerons queer. Un label vin de la résilience qui raconta leur histoire sans phare. Antoine. Acculé. Tenta une contre-attaque mesquine des rumeurs sur la fille dévoyée qui volait l'héritage. Mais le marché parla,
les cuvées d'Élise se vendirent comme des petits pains. Salués par la presse pour leur audace et leur âme. Sa mère, Claire, devint une alliée inattendue. Dans la cuisine aux odeurs de pain frais. Elle confia ses propres secrets, une jeunesse étouffée par un mariage arrangé. Des rêves de Paris enterrés sous les grappes. J'aurais dû me battre pour toi. Sanglota-t-elle. Et Élise l'étreignit. Scellant une paix fragile. Camille, intégrée au domaine comme consultante, apporta sa touche, des étiquettes poétiques, inspirées de leur nuit d'amour, qui firent fondre les cœurs des critiques. Le climax survint lors de la dégustation annuelle, sous les chandeliers du chai principal. Toute Bordeaux était là, acheteurs, rivaux, curieux. Henri, soutenu par un fauteuil roulant, observa en silence tandis qu'Élise présentait le nouveau millésime. Sa voix claire et assurée, ce vin n'est pas seulement du raisin. C'est l'histoire d'un amour banni, d'une famille brisée et d'une renaissance. Pour toutes celles qui osent aimer au-delà des chaînes. À ses côtés, Camille, rayonnante dans une robe fluide, leva son verre. Et leurs regards se croisèrent dans une promesse éternelle. Antoine, blême, tenta une interruption, c'est de la folie. Notre tradition. Mais un tonnerre d'applaudissements l'étouffa. Henri, les larmes aux yeux, se leva tant bien que mal. Ma fille, tu as raison. Tu es la Moreau que nous méritons. C'était la preuve. Tangible. Irréfutable, Élise n'avait pas seulement sauvé l'entreprise. Elle avait guéri les âmes. Forgé un legs d'acceptation dans le cœur même de l'intolérance. Des années plus tard. Alors qu'Élise et Camille, mariées sous un ciel bordelais azuré, supervisaient les vendanges avec leurs propres nièces des petites filles aux yeux curieux. Le domaine fleurissait. Henri était parti en paix, emportant son pardon. Claire vivait avec elle, cultivant un jardin de roses. Et Élise, emportant un toast au soleil couchant, murmura à Camille, tu avais raison. Ce n'était que le début. Leur baiser. Sous les vignes lourdes de fruits. C'est là un cercle, de la douleur à la lumière. De la haine à l'amour infini.